This one na gbege. Yes, so na Friday. Rollers, rollers, rollers. What's your concern? Is it your rolling? Rollers, rollers, rollers. Is it your rolling? Rollers, rollers, rollers. What happened if I roll my hair? You are very unprofessional. Why? Very unprofessional. Why? Girl. No, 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 don't say that. The fact that you think that it's rollers doesn't mean it's not a hairstyle. This is called roller coaster. Ah, you dey carry roller coaster for head. No, this is called a roller coaster. It's a curse o. See, it is a hairstyle. What's wrong with you? Okay, what is this? What is wetin? What is this? What is wetin? What is this? This one? Yes. Akpa náà ni. So the same way you have akpa in your head is the same way I have a roller in my head. No, it's different. It's different. Why are you doing that? I decided to go on a cutting this morning. Everything black. I even give myself shori shori dot dot. You see? Shori shori dot dot. So you want to do say you want fine by force? Yes. So you know say you get why una go do this, you these women, una come dey ugly. Una no just know. I dey tell people like, who dey cook beans? You dey where you dey perceive beans? You no dey smell beans? Why you no get sense like this now? I dey smell beans. Oh. No, but seriously, back to wetin I dey talk just now. You say get where you go spray perfume for body. You dey smell like, who dey cook beans? Now we're going. Now we're going. Now we're going. This one, na Togo beans be this one. Now we're going. But you get where you go spray perfume. You go see this one use, see this one use. You go use like 10 perfume. You go smell mess now. Eh, you go smell like mess. Smell mess, mess, mess up and down. So don't confuse yourself. You understand? See you now, rollers, lipstick wey black. You see, put, This is called a gothic makeup. Eh, wetin we got makeup? Gothic makeup. It's called a dark makeup. When everything you use is black, from your shadows to your eye to your lips, it's black lipstick. You contour your face, you powder your face, you highlight your face. It's called a gothic makeup. You're not used to this kind of things. Wait, now if your husband now won't kiss you for mouth now, It is a matte lipstick. It doesn't come off. Because men, more than the year now, this is not the reason why some men don't make progress. Because we dey lick poison come out for some of these girls their face. Stop saying lick, kiss, those kind of things. It's not acceptable. Lick. Then if you lick ice cream, what's wrong with this one? What now your mind now be gutter? Eh? But seriously speaking, you know how many things they come up on our face with mouth? Ah, we can't swallow poison, swallow poison, swallow poison. No dey do that kind of thing, give me, oh, please. I cover myself with any blood available. Welcome to Paddy Paddy Show on a Friday. You understand? This is my Friday look. This is how I'm going to be throughout today. The roller in my head throughout today. It's going to dry in my head. You know, so that year, our mama's that year, they go salon. That time they do Jerry coil. You know, say the thing they get plenty oil. Yes. They come roll and roll and I see they come back on house. Later in the evening, they come go back. Sun go down dry the thing well well. Hey. They come go back, go the salon, go come out, and they come come back Jerry coil. Any pillow where they lie on top that They all leave oil on top. Oil go down full the pillow. Oh, wow, wow. So that's what we're trying to emulate. You understand? Let us have natural drying. Let's go back to natural drying of our palmed hair as a girl. Anyway, we don't start the show like this, so now welcome on top the Paddy Paddy Show, your boy Ogbolo, and of course, your very, very correct girl, Mayolistic Mayowa. All right, so together, Friday pre, Friday things, now with this, so we'll go run the whole package. So sit back, relax, no worry, we'll carry you enter the journey of fun for the next 30 minutes, all right? So no go anywhere, they come back with this first video first, and thereafter, we'll go announce for Yan the Yan. Make we see am quickly, quickly. Real Jeffo. Quick. Excuse me. The teacher won't give me cough. You see, eh? See, this that. See, they got to check that guy because different things fit dey work. You understand? Maybe they don't cook rice, give away, they put igbo inside for. Oh God, no! But another thing is, look, I want to tell you something. That you see, there are different kind of miracle that will happen to you in your life. You're just going to laugh. Have you heard this song, "When the Spirit of the Lord is upon my heart"? That one. I will dance. I think that is an emulation of David dance. No, because I didn't really understand what that man is doing. No, that one I say that different things fit dey. Maybe the guy one kind better thing do happen in life. Hey. And secondly, maybe the guy no fit go club, go groove. So as you just enter church, say, man, oh boy, see groove, see groove. If he dey do am for the fun of it. If he be the fun, but another thing wey I come dey observe just now when I dey watch the video, you know say most times for churches, na those ministers dey sit down for stage. Yeah. So when I say one minister, now they record that record. You don't think am? You just dey hold phone, dey. You know say this place dey record, dey record, dey record. You know say this thing wey you talk, people can lie. You go see where people dey talk about accident. You go hear say, ah, that car tumble, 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 tumble. E tumble 10 times. Who dey count am? Na you? That one dey. So you just sit down, dey count them. One tumble, two tumble, three tumble, four, five, six, seven, eight, nine. Ah. 10 tumble. Oh, cost. Ah, no, me, I count 10. No, na nine. That last one wey do like this. Na half tumble. Na half. So, okay, na nine and a half. Who dey count am? And you know wetin, eh? Na for church when dem dey give testimony. Na one of the people wey dey for inside the accident. We tumble 15 times. We tumble, the car tumble, tumble, tumble 15 times. Auntie, where you dey fear? Na you dey count how many tumble you tumble. They count. But this year, from this video wey we watch, you go dance for celebration. Yes, yes. You go dance. That's good news wey go come your mind, wey go come your house, wey go come your life, to make you dance. E go happen to you. Say amen. Yes, yes. All right. I also want to tell you, say, person wey keep positive attitude towards life. Yes. You know, life dey hard as already as it is. Life dey complicated as it is already. But if you keep a positive attitude, it is easier to deal with. Bam. That's some sense right there. I still dey try code the sense when you, you know. God, I make sense. Yarn the yarn, please. Oh, I really make sense. Please. Oh, wow. I made lots of... Yarn the yarn. Oh, wow. I made lots... I just want to tell you that these people that are going to other people's country and be spoiling our name, na God go judge una. They will catch you people one by one. Yeah, na God go judge una. And when they catch you, they will know that it's not every egg that is bad. Because some of us still good. Yes. And we'll put this country on the right map. Because I don't even know why you just use small poo-poo to smear everywhere. It's really a bad something. This particular, an unemployed Nigerian man, dem withhold the name for security reasons. The man, dem put am for Dubai criminal court on top Monday, January 18th. The guy tried to withdraw 500,000 dirham from one Kenyan man for inside in Dubai account. So one bad person for Dubai. Yes, he wan withdraw 500,000 dirham for inside the man account. Now, ask me say how e take happen. This man go Dubai that year, lost in Kenya, lost in wallet. So in ID card, everything, everything, he lost am. No be one of these Nigerian guy, him friend come call am say, "Wah, I been see one wallet o, ID card dey inside o, all these things dey inside. Oya, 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 oya. You know wetin you go do now? Make you go bank." He tell am, he say, make him go the bank on Khalid bin Al Walid Road. Khalid bin Al Walid Road, very beautiful bank, I must tell you, that particular bank, Ogbono. Chai. Say make him go there for inside Dubai, make him use the ID card, make him come pose as the Kenyan man to withdraw 580,000 dirham from the guy account. In return, he go give the guy 50,000 dirham. He go give the Nigerian guy 50,000 dirham. No be as he go, na him one of the bankers come say, "Ah, uncle, your face is different from the ID card. Are you stupid?" Na him there, na there, the guy come run comot for the bank. Dem catch am o, 5 months later. So as me and you dey talk now, they dey judge am, charge am to court. Dem go sentence am February 8th. Oh. Well, we go always announce every day for the thief, one day for the owner. And maybe this guy na him first time be this o. Yes. Maybe na him first time wey he wan try this thing. You understand? Any which way, my brother and sisters. That na why to give you residency na problem. This kind thing wey you do now, you go just spoil show for other people wey get better thing wey they go do for them. Exactly. You know, just dey put our name for the wrong side of the map. Eh? But any which way, sha, everybody do am for the whole world too. Some whitey dey for this country. Say wey dey gbab too, dey do badness things. My brother, the thing plenty. But e plenty now, e plenty. Some dey use professional levels. Don't worry yourself. You understand? So, but anyway, last, last, bad thing na bad thing. All right, never be caught in that particular place. In fact, no reason to come dey move money. You get? No worry. Work. God go bless the work of your hand. No find corner corner way to take go hammer. All right, but for my own now, still based on these same illegal moves and illegal activities, police detective wey dey attached to Ogijo division of Ogun State Police Command on top Wednesday for here, they gbab suspected pipeline vandals for Agbowa area for Ogijo. Agbowa. Agbowa. For Shagamu local government area for Ogun State. And as e be so, they catch them with one bus and like a 50 litre jerry can, about 44 of them. They go dey vandalize pipeline. Na police kuku gbab them on top the whole thing. They nab them like this, bam. Say because these particular guys, they dey worry fuel matter for that particular area. So now they don gbab them, and now they don say, "Okay, everybody charged to court." Bail up. And from there, bail up you, bail up you, bail up you there. They nab everybody. The State Commissioner of Police, CP Abdul Majid Ali, don direct say all the members of the gang, they go catch everybody. Even with these ones dem wey they don catch, so go lead them to some other ones dem wey dey somewhere where they go fit gbab, you know, and catch last, last. So the Nigeria police is working. Everybody dey do this. If you see as gallon, oh my brother, see gallon as e full inside danfo. E dey everywhere inside there. I say, okay, this one, for their mind now, if we fit do this mission, we don hammer. We don hammer. Yeah, but any which way, at last, say, where do you work? Oil and gas. Oil and gas. You know, I work in the oil sector. As wetin, but you no go ever tell you say I be vandalizer. You go dey for daytime, you see person dey carry jeep up and down. For your mind, say, man, this guy dey hammer. Which work he dey do? Which brings me to something. Try not to envy anybody because you really don't know what they do to make their money. Na your own road you sabi o. No go dey do say na yourself you know. Exactly. You understand? So most of the time, this But me, I know this one. Na legal work, na together we dey hustle this. I no get choice now. I no fit thief. All right, so we dey come back right now, right after this particular break. We will give now the rest of the yarn levels. All right. Almost so my lips just black from afar. Don't see my video vixen. You know, she don do everything on top the whole P, and I dropped the mic. How did you feel just now? I feel good, happy, happy. I never experienced it. You never experienced it? Yeah. Seriously? Yeah. You know, you should dance on top pole for a living. All right, back to Yarn the Yarn, the second part of the gist. Opener. Eh? Okay, for inside the America, in the Oklahoma place. Bims. This security officer, guard officer, you know, these American prisons, yeah? Especially their female prisons. Yeah. Research and everything. I know say they no dey joke with their female prisoners. I mean, the officers wey dey take care of them, they no dey take lightly to all those assaults, forceful oral sex, rape, and all this forceful something. They no dey take am lightly. Now, this particular guy, they don convict am and don put am for jail for 263 years, life imprisonment. Life imprisonment. Actually. Wetin he do? Because on nine different counts, no, on 17 different counts, Daniel Holtzclaw to be sentenced to 263 years in prison for prying on women in 2013 and 2014. Now, the district judge, Timothy Henderson, agreed, talk say Holtzclaw go serve the term consecutively and he go make sure say he deny am in request for appeal. I'll tell you what, the guy, they convict am of plenty, plenty things. Let me tell you. Okay. They say Oklahoma County District Attorney David Prater had strong words for Holtzclaw. Now, the Holtzclaw na be the offender. They say they convict him last month on 18 counts, including four first-degree rape, as well as forcible oral sodomy. You go dey force them, make them dey, you understand? And then sexual battery, procuring lewd exhibition, and second-degree rape. And then 18 other counts they forgive am for. So there were 18 other things wey they overlook, apart from this 18 other one wey they hold am say him do. So as me and you dey speak now, he's a major offender. And the guy come and say, no, this one no be security, this one no be officer. Say because officer takes care of these people. Yes. Say this one is just a bloody rapist parading himself as an officer, because if you're truly an officer, one thing, one thing, one thing. Now, in the last 6 years, 1,000 officers for inside US don lost their license because of sex crime and other sexual misconduct. Now, I just want you to know, say for inside that part of town as well, many, many complaints wey dey come from people about officers is mostly sexual assault. But my own now be say they for just do. You see, when they don give people power, they come dey use am, dey do anyhow. And you know say this guy, make prisoner just dey style know say na policeman before. No, they don finish am o. As him dey enter that prison. No, they go know. No, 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 no. They dey watch news for prison now. Hey. This one now, as he enter male prison like this, they don finish am o. Because some of those men, maybe they don arrest some of them now. So by the time he enter the prison, they go take am take play ball. Even that one wey they do by force rape for those female prisoners. They feel for that in male prison now. They feel those men, they wey dey burst things, they fit help am dey burst your own too. Because you say you don go do people, we go do you back. I just No joke o. Look, you understand? Karma dey, karma dey. If you're an officer of the law, we take God name beg you. Do what you're supposed to do. Don't be, you don't see them somewhere for inside the city of Lagos, if you dey that side. Those aunties dem wey dey stand for road, wey they suppose arrest them, put them for somewhere to stop them. Yes. Some of them, na this thing that they use pay them. Oh yeah, I no go arrest you. Open your leg. Oh yeah. It's, I mean, that one, we don hear the gist tire. It's very preposterous. It's very obstreperous. Very obstreperous. Very obstreperous. You understand me? Very occupious. Yeah, yeah. Very courageous. Yeah, yes, it's painful. Yes. you know, It's a burden. It just plays with our mitochondria anyhow. And at the end of the day, man, you know, the replica is not every velocilus. Yes. You get me now? So the thing no go come, e no go align again. The thing go just dey separate, dey separate, dey separate. The medulla oblongata. Yeah, you know, but last, last, you know, on a more serious note, you know, if they give you power, aside from say police officer or whatever, people the way you dey in charge of, take care to take care of people or one kind, aside from even, like hospital sef, some people dey misuse their ability as doctor or nurses. You understand? Just because you get that power over Oh, I have somebody. cases of people You understand? complain when they At go the same to see time, their sef, some people, gynecologists. some people na teacher sef. Yes. Teachers, they get their own, all the gynecologists. Why don't they use women to do some of these things? Because there are female gynecologists, quite a lot of them. But it's just that, you know, a lot of, not a lot of women can stand the sight of some things some other women go through. You know, women no want to add sentiments to their job. So it's easier for a man. That's my opinion. Like this one, now this security guy, but they get female security people. But they also get males because some of these female prisoners can be very violent. True, true. No be lie, no be They can be very So they will violent. need men to And they take get tactics. Then they lie. Then they want stop all this woman torchlight, woman something. Eh, that one Because dey. some of the officers, they get affairs. Female officers, they get affairs with these With some female of the female prisoners. prisoners. But any which way, sha, any which way, last, last, if the person wey dey in, you know, in charge of authority or power dey your hand, one kind, no misuse am. You understand? No say because the power that you carry give you, you can't take and take the by force people dey do things wey no dey okay. Wey no All right? Because last, last, see, power they give you, you go answer for am one day. If not be for earth here, you go answer am for heaven. Just know. All right, but make we quickly, quickly see. I enter Just spiritual, sounded abi? very foolish right How? now. No be lie now. If God go ask you now, You go answer am for heaven. No be lie now. Why you talk E be like like say you get one court where everybody go stand for the No, man, I no carry enter that level. I dey very serious now. If you no answer am for here, you go answer am for heaven. Somehow, if karma no catch you for here, well, God go ask you, people the way he give you to take care of, how you take do them? You go answer. Okay. Finish. No carry enter laugh level. I serious. No. So my final gist for today, after being very, very serious about some issues, this one now, you know, Podo, Podo now this small, small, small dog there, you know, wey dey cute, people like to dey waka, carry, waka up and You down mean some, Podo? some Podo, wetin different from wetin I talk? I don't know. I just Why they wan just talk. one dey important for this I just gist wan like talk. this? You just wan talk, abi? Yes. Okay. So you don talk now, abi? Yes. Your boy don calm down? Yes. Okay. So Podo. Podo. This small one, wetin dem even call am? Say Barbie, na im they call this one, Barbie the Podo. Sometime back around 2011, one okada just dey drive pass. No be for country here, thing happen. But na away. But na sweet gist to take talk because last, last, better thing don dey come out from the whole thing. This small Podo, this small dog, make I leave am for dog, abeg, for Podo, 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 Small. Podo, Podo. Nkita, aja. Okada clear im leg, you know, accident, blood come full everywhere. So the dog dey cry like say e wan die, different, different things. So they come need to comot the front leg dem, the two front leg, just to save the life of Oh, they the dog. amputate They amputate am. am, so, you know, they could cut and comot, you know. And last, last, at the end of the whole thing, e come be say this particular dog now, months later, after the owner talk say e come take am very long time before the dog come fit adjust. But so far as e be now, the dog don dey stand on im two back leg, you know. And right now, even people don dey fascinated. Thing don dey surprise people say, eh, see dog go dey just jump up and down with im two back leg. But right now, they say e go fit waka for a long distance more before e come rest small, come continue with the rest of im waka. So e dey stand now like human being. Dey stand now like human being, and the owner dey dress am up in a way wey people go fit like the whole thing and everything. So people now don love the dog. Anywhere they carry waka, they enter, they recognize the dog walk dog, and I go dog walk now, you know, they stroll up and down. One day, He don learn to waka with him two with him back two leg. back leg, you Oh, know. that's so awesome. So last, last, you know, after the whole badness happened, but everything don turn out for good. Last, last, the dog still dey survive. He come gas to learn by him own self how to take use him two back leg waka as two front leg no come dey again. So, well, Barbie the Podo, congratulations to you and your owners for this particular thing. That's to tell you, say, even your dog for house, you know, some dog dey carry one leg like this. You can still make it. Yes. You can make it. You can And the one wey be say, wey dey for here, wey be say na with stick you take break the leg of your dog. I don't know, someday, oh, someday. I know, like, if that time I get dog, they even knack some stick because they dey stubborn sometimes, you know. But some people, they clear dog leg with. Get out of there! Get out of there! You know, but anyway, anyway, I like the whole gist. I'm a dog lover, and I appreciate the whole thing. Yeah, you are. Touch my heart. Anyway, we come out on top yarn the yarn, ladies and gentlemen. We hope say una love every of the gist we carry give una. For those of una wey want extra comment, no, just put am down. Say you love the show, you love the gist, you love the videos. Knack am on top, you know, Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Just reach there, give us gist. Some people don dey give us tweets throughout this week, and we just love una tweet una dey send dey come. So we need more of that, all right? So do am na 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 na. Just dey watch the show finish, just dey knack am. Mayowa Ogbolo, we dey feed the whole level. The video dey sweet us. You know? So, all right. So we dey come back right now. No go anywhere. The show still continues with Laugh the Laugh. What do you think about impotency in Nigeria? And you know, basically about the whole, and somehow, you know, maybe the government. Shut up. Olodo. Kai, now, wow. All right, you can see more of this everything and everything where you want on top youtube.com/Wazobia Paddy Paddy, including on Facebook. Jam us in the Twitter as your talk Yazo. at Wazobia Paddy Paddy. Yazo. On top Instagram, we are there individually. It's Mayowa Ekpo and him is Ogbolo. And in the Twitter place is at Mayowa Lambe and he is Funny Ogbolo. If you want to follow the station on Instagram, it's at Wazobia TV NG. And on this note, we say to you that have a beautiful Friday. Don't drink and drive. And even if you must drink, drink pure water. It's really good for you. Didn't really drink anything. Yeah. Groove with sense. Don't allow the sense to carry the groove to carry your sense and stroll. Exactly. You understand? Exactly. Do it while your sense is still available unto thee, so that you can protect the life of your human being certificate. Yes. What you talk? Una bye bye. Monday. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we dey carry